is risen. He is risen indeed. Hallelujah. Praise God. First, I'd like to give the praise and the glory and the honor to our Heavenly Father for this beautiful morning, a morning that we are victorious because He has risen again. This is a day that He has made, and we shall bask in His glory. So, I'd like to thank you all for coming this morning to the first program of today, which is Praise and Worship. And before we carry on for Praise and Worship, I'd just like to invite my sister Beyonce. Please do our opening prayer. As we all know, we always start with a prayer so that the Lord, His Holy Spirit can lead us. Let's pray. Dear Father, we thank you, Lord, for this amazing day, Lord. Today we gather in the temple to praise your name. Not only that, Lord, to worship your name. And thank you, Lord, for the sacrifice you did for us sinners. I thank you, Lord, for guiding us, walking us in freedom. I thank you, Lord, for honoring your fasting and our Dhamma. God is good All the time. and all the time. God is good. Psalms 150 verse 6 says, "Let everything that has breath praise the Lord." I'll say that again. Let everything that has breath praise the Lord. Who here believes that God deserves all the praise, all the glory, and all the honor? I'm sure we all do, because we're here today for the first program of this Sunday. And the first song that we're going to sing, and I want to ask you to please stand up, because all of this together is every praise is to our King. And with this praise, I invite you, any form of praise that you have, whether it's singing, whether it's dancing, whether it's hopping, clapping your hands, or stomping your feet, whatever form of praise you have, I invite you to use it today. Because we are not praising to anyone else in this room, we're praising to our Heavenly Father. So band, whenever you're ready, and I invite you, congregation, Church of United States, United Church of Tonga, I invite you to please stand up. Thank
So as long as we have breath, we should sing and praise the Lord. Not only when it's convenient for us, but we should praise Him in all ways, in everything that we do. So the next song that we'll be singing will be led by my sister over here, Nane. And the song is called I Will Sing and Praise to the Lord. Psalm 16 verse 11 says, in your presence there is fullness of joy. I'll say that again. In your presence there is fullness of joy. We're not just singing songs. We're declaring joy. We're declaring joy over your life, your presence with the Lord. We're declaring joy over your studies, declaring joy over work, over your relationship. We're declaring joy in all that you do. But where does joy come from? Joy comes from our Lord and Savior, Jesus Christ. So the next song that we'll be singing is a medley. I'm sure you guys are familiar with this. For the past few years, we've been singing this medley. So please join in and dance for Jesus, sing for Jesus, do whatever you want for Jesus. Oh,
resurrected today. There's nothing that we can do to pay his love back, but the only thing that he wants from us is our hearts. To give our hearts to him, to receive Jesus Christ into our life as our Lord and Savior, and that's all he wants. Is that hard? Do you think that's hard? No? I think it's harder to get into a gang. You have to do all the things that they tell you to do. Whether it's to sell drugs, whether it's to do a hit and run, whether it's to kill someone. But then when you do that, yeah, you get into a gang, but you also get into jail, or you'll get into hell. But the only thing, I feel like it's easier to get into heaven because all he wants is our hearts. And we have to give it to him wholeheartedly. Not give a piece and you keep peace, but he wants your whole heart. So the next song that we'll be singing is Unto the Lamb, and I'm sure most of you should know it because we sing the song every Apitanga for the past few years. So praise God, and when the band is ready, they want to show you how they praise and worship the Lord. So while
He has risen. Hallelujah. All right, thank you. We've got a special item as it was introduced from our under 10s or our Sunday school camp kids. They learned a lot about what Easter means. And a very important message that they're sharing with us today is that, is God there? Is God there, kids? Where is he? He's alive. And he's alive. Excellent. So put your hands together for our children. You did a lot of practice yesterday. So one item. All right. Faster. Our Lord Jesus Christ. So right now, before we sing our final song, I'd just like to invite everyone here today, our mothers, our fathers, our youth, our kids, the leaders of the church, just 1 minute of you praying, praising the Lord, being thankful to Him for dying on the cross for our sins and then being resurrected today. So I invite you, please close your eyes, everyone please close your eyes, and give thanksgiving to the Lord, for He is good. Who else would die for you but our Lord Jesus Christ?
give you glory and honor for the work you have done for us. Father God, anything we have left out in this prayer, we ask you, God, to fulfill it. And everyone says, Amen. Amen.
Yes,
Gracias.
one person. Ukala kai ha kai ha. Hau ke mau ke mo. Ka au ra au ke mo mau. Ke mau ya la. Ko ko ya ho ye. Semua ke mau fa mo de mo se si. Ko mau mau. Ah, mau ko e mau mo e mau mana ko ni ko ko ai e mau ko to au. Ono whamana tua o e hako mai. Aho ko ke ikuna i ai ko mau whakatau. Rone prokurana i whaia te sīmo o hakoa. Kai whaia te taka a maua. O la mita mene. Ka ko sisu kasi. Ka koa koe rotu e te me whakatai mau whaia Moses. Fungani e mau whiwhia o te ovi e mau mokui. Ke mau kaua i te ako whanga. O tua koe mau lotu ke ria nā whaiwhai pe o moko nia paua. O hanga pe he simpare te tangi e mau wapsi e whae ka u taki pe o ngā haka kai no pe te moe. Ka tūmua ke mau kamana i kai ni te kope. Koe te whito ia ho koe kūhu, koe mūwhiko. O ngati koe whakamahina koe tua o mamotua ki koe tua o ui. Ko puta, o mahome, mo hākua a ngahi o tua, o mako na wala ngai whai. Ngata e whai toka o Sisu Christ mako. O kune esi. Koe mau whiwhia. Whamahina. Koe o tua mai o tua nei hao whai o mau whakatau. Te ko mau tau whakaina te au sia. Tua korau ka au. E tu mua a kaweina e hao. Whai atu mau whaka o te Moses. Ko o tu te mau te kau he aho. Si e mau rea tau kau mau watu whiwhia. Koe o e omi mokui ki mau kawai o whamana tua o mau hoki o rau. O rau mau whakau. O parakai siena ko koe whakau. Ka mau katoa mui koe whakumpio. Mau whakakai e mao mua o kawai. Korau ma sila o whai o sias. Ka mau tōma e a whamana. O hukita o whanga ke o maari e. Malu te hao pe uawaka o sisi. Tōkanga o e kongi whai o taukia. Mau whokaki o tua ki mahu. E o maari e te o ngai alo wha. O kei tupe lai kura ki mahu o kausi. Lau maari e te whanau mau na hoi. Whai e na mangaku. Whakai o ki koloi ai, kau takai ki whaikau. Kau kau siwani ki ai atu. Kau maari o esi ki kasi ai. Kau maari o kare ki tā. Pēri si kau whaikau. Kau maari o whaikau, kau whaikau maro. Kau whaikau a wha. Kau toa o pēri o maari. Kei koloai pēsia e whakeko. Au mai ko tia te moe
Honolulu mo to a tenga mo i ho ora ke mo e kakau me a honi ka koia fai te mo ko meni e ke ha e ke toku kwa ki na do e ho ho sei no mara o ko bu u te ke mo o sai mo lo mari o afe mo fua to tangata e ke nau tari mai whakarara ko te pere o te ma. So te tai ho mau ngā he mau whakaia. Koe ni tō tūku e mai hapa tūku ko sesi. Ka wika ke tue noa a whakaro sia o mau whai o sia. Au mau whai te ngā weka ka nau makara au te. Mona o kumuni te ana ka po. Ko tango toa o toa ko no fai ai ko para man ko ya ta. E tai ani ani ke tai tai. Ko bidaya ko ma ro ma ri. Ma ro mo mai fai. O a fa fo he taki fai he kare kita ka mai ko Whai mea ki nau tō, ke whai e piwa kakai ka moro ke āra ki ka tō. O tō o te tau no hāia mau whiwhi. Koe mahoro tōku. He koe ni whate tua ki ai, ai ka hanga. E rerei te whanua, rerei ka te whāmiri, rerei tō loku. Ka rerei tō tangata. O tua he kai marawa e mau tōru. Ke mauriwanga a mo ui hata. Ka mamaka wala ngāri maka. Mau whakka. Whakka te hara o mau pāpaka. Ko mutokara i kina e tō tangata. Ai whakora ka nunga he ara o whakka. E a mahina ngāri i kina tō tōpeki mo tōru. Nā mau āna uia. Ai programa tō pēko, whakutu o whakarere, e te tare ki tāka te mai o tāka. Tu hoa pe tāke mai ai e iwi la mari e no āwhiu. Ki te uia te mau ki whānau. Te la hoko e nā
ke ke ngā te mai. O te e mau pāra. Mau te mau. Kai kai e a whiona o whāwhāia. O tua whai o mau whiona o mua. O kora e a ho. O ke o koe o tātou o ke mata o te Moses. Mai mua o mau whiona kato. Ka kua ki mau tōru fu ke tau o Krisi. Ka roke ki mau tōru māma o fōwhō.
e lana koe, si tau koe o se. E toi te waki koe, ai nafa, whanga mō. Pea teke toi aruaki, i mehe ai kau whakawhiwhia. Teke toi tō mō e vaini i ahi onga o sa mea e tō e ka tō, pea te nā tokonaki, te nā tokoni aki. E ai ka aho e ka rana ai kau leo, o e muunga i whale ni. Tō o ka tau aru hake ki Saione, ki a Sehova, ko tau o tua. Amen.
e aloi, e tene pekia, e tene totu o me he pekia, hiri ha aha tōru. Io, ko hono ua wha, ko sisu. Ko reke mau hu whana e whakatapu, ko a whaki me muanu, kai ata, mo e talavou, mo e whine mui, o e api ko kena i kāleli. Ke mau ai ai, ke mau whakaho ata atu. Ai tala noa me lie, o e aho mamingani. I e lolotonga o e aho sāpate, na nau mālolo foki ai. Hange koe tūtu uni o e lau. Pea i e pongi hake, o e uraki aho o e wike. Na e a pongi hake ai kau whewhine, o toko ai lolo moi ahi, ke uku moi o ki whuroro. Lolo tonga na upo toko i mea kuko. Ko haha o na hata. Ko ulo mo hila ana te ma. Ko ia na mana wahe ka ko mana wahe. O tō fo hifo ki kele kele. Pea lea atu lewa ai ono tangata ki a te nau tōru o pe. Koe hao mo kumia ia. Mo ui ke kaupekia. O kui kai te rie, kune toi tū me pekia. O mō manatu ki ne mea kia teki mautou, i hene i kālewi o pehe. O pau ke whanau ta mai tangata, ke tuku ange ia ke kakai ana ana. Kia taru se whai ia, pea pekia, pe tene toi tū no aho tolu. Pea fofo e kau whewhine o nā manatu ki e lea. Ko ia, nā nau whoki lewa ke whakahaki e mwhumata. Ai mena ko hoko. Koe mena ne nau mamata tonu ai. Ai tala noa whumanu, ko toi tuku ai eki. Ka koe whakarolo mā hene hange ha misi pē. Peko hamuna, ai o hongo ko nā whai, i e kai ki tokanga ki ai, hatahana. Ka ko pita i ene whanongo ki ai, na ane tuku o lere ki e whunua loto. Ke si o tonu ki e mea ko huko. Pe ene aku atu ke whunua loto, o ne ilo ko te kai ai makana. Pea koe ngāi tupenu peko pero whanelei o tuko ai. Nā me tuloro ki lao, o si o whamamau ki o toka amau e eki. Pea ne tū lewa pita o whakawaka. Ke whoki ki e toi ngā aka o apostolo. Mo ele o fōfo, he mea ko hoko. Ko toi tuku a eki, ko toi tuku moone. Oh,
Taking my girl, without shield. He offer I don't want to find life. Mama, it's a lot of what go my own Jesus. I will do it when I'm going to when I go around Kala or for the Kalika. My if I go
ke wawe o tara pe e ka wako o pehe. O ne totu o ne e pe kia. Ia ko ngai ne o ne mua ke e moto ki haere. Ko poto ko ia e mo mamata e ke le ia. Ko ena ko tara. Ko te kato ia ka tau ko la mana ke hamu. Sesi a whamatu au maa ko tara. Ko me o mamata ke poto na te kokai. Te mō ke wawe o tara ki e kawa ko o pehe o le toitu. E pekia. Te ko kāre i a koni. Te mō ke nawa ki e kokia. Koi lea e wha. Maho inga ki a te ao i e tau Yesu mara. Omo, mamai, o ta, ki vende maunga, au sio, au ta, beta no venga mala, o fra, le fai di tomorrow. E o aleo ki o fefine. Nā o ki whanua no kong o stupang. E o toa tā tupana sila ki a e o ki kau so ki a rono. A e kara noa na e lau de so tu. E o i e toa a leo ni nana ki te kae maka. Na o tu ko te kae. Nā leo tu e ka mai a ka wha. O mai. Te kou tuku o mokume si su na tausa. O wite ki te o musio. Te mo alu nāwe. O tara pe te kawa. O kāre. A toku te moku tawa. Tau kawa nea. A usio. A mota. Da oine fina. Se esperana. Tau tau tua. O furoe e tau tau kau. Tau komana te kai a hau. Ko e tau o ngona i te tu furafe ko ni ka me ane. I te taha ko tohe. Hausi. Te jana taha. Tara noa koe whae ko te. Ko ne hana tonu kua pita koe ke wakai e te kono. Hana tonu ko pita. I to tō ke toa. Ko sio me nā koe ki tai. Pe to fukio. Koe o fefine. Aina na kua ki kua sio. Mo pe kawa kua sisu ka te koe. Nā o ki konua no kua kos. Pe kua sisu. Ka o ale o pe nuna no kua. Rafu mai o ale. O masu. Te moa o ta. O tau whaafi o ta. Tau e tau kau ma whamana kua o e aho. Ko ke hao mai o siu. E ni hoa te tui o whaiko. I te ke hoa e uto whaiko. Re whaafi o ale o e nana mai o siu. Ke na whako oni ne e se tua. Ko me mana e whakura te e si su te o te kia pa te o. Koe. O masi. Ko whiwui
Hingi ia mo kuma tai mo ke. Kana o se te vedi a o le ki whama oni o si o kia sisu. Ka ke ia sisu i ko. He ke ka mako e ta tonga e kui i nisi to tonga ko sisu. Ka bau ke ke ta ua. Kung pātuna o a le o te hau. Omasio ko le na toka i ka le. Ke asino te ai ko a hui ko a ka. O la tuku pelo ko na e kawhaya e i. Ko hui ko kafo e le mo hui. Ko fua e kau ki a me kau. Ko e ni ka pelo mai. Ko ia pelo. Tomahino mai, ko sisu ko rotua, ko ia pena e hao whai ka tau whina unau. Pea kutoa tuku ia me he te pia. Ko rotua ka rotua ki ko rotua e o moku. Ko e hia a maa mani ngau tuku koe. Ko awe sisu e tau pia, tuku whai. Whai a koe tau siu. No, Mas uma vez que ele ama essa cara, eu estou ultimamente com eu vou ver um pouco como é que eu coloco o mapa. Eu acho que daí que viene uma perícia por lá. Não é tudo. Eu acho que é Toma ni noi que a picoe na não vai cantar. O que firma ni que cantar não vai. Repetito é firma. E aí já o problema. Além foi se sua primeira coisa foi no rock. Tu assim sua de capa do pelo que ia. O pelo né, tá lá. Kita nak tahu sih. Kepada orang yang mahu itu pun, pada pelu boleh jadi kau nak pelu nak itu kau. Oh dia tu apa itu? Bermain dia itu tak kau nak. Ada itu apa itu? Oh bagi itu firman ini ditanya dia itu tanya. Ya betul mahin tu. Kau alu juga. Quando eu falei a esse discurso, o meu amigo, mamãe, o senhor, o que é que esse não se chama? E a mamãe, o senhor, quando o pelo é café, como o bico e o pelo de leite, como a cara é fato. O tu que é, né? A faca como o senhor, porque o que é que ele é aí o Porque mais isso, andando, não lembra como ele era que é porque ela não mais isso, quando eu como ela de mate, eu pude falar de mate, e não foi uma etapa por mesmo para ele isso, como também não assim, que ele ensinou tá pelo dele, ela tu pelo na tá falha o moia, tu e forma de osso o moia tá aí que vai lá a osso que tu quer e fala ver hanno sido todo. E che sia po tu per me mamma o si mai che si su per monete. Lì a che mo qui per monete o fa capo mamma per volta ai mossi. O fatto di fare
o le whai ki tau peke ai, te kua tāra mo i te tau. Whikau, o whia mawai, i whare a. Hasi. Ko whia mawai ki tau kau na whamohi. Hau sia mo, ke kua e. Ke anu tāra. Ua o tāra, i nea noa. Ua o tāra mo tui fo o kauma whanona. Ko whikau, o wasu, o toi tuku. Ko mō kowi o whamaa hokutu. Ko e mō koi ko toi tuku e sisu, e te he pēr na tonu, o kui e sisu i tau. Whamu, ko e whikau o mō kāra, o siu, ana, o tāra. E ni urawa e au siu. Wharu i ai o ni aru au tāra. A me whakao. Ia ko ka te ina ki i ia whai. Tō rā tō rā ka rai ki tō Kristiani. O whikau e te tu. Whiri mō rā. I e kōnga ka koe kō. I tāno me whōwhora. I kōnga kō. Whimau mea ka kai ko na mea o whakamotoku. Te na wōka. E whikau. Tāra he kaurea. Tāra he tau siro. Tāra he tau ngāwe. Hape hape o tau whai. O whimau mea. Whakua tua. Ai whikau. O no motoki. Te ria ngā loroa ka mika tua o whikau. E mea mau i ngai ua o tāu. Whikau mau i ngai ua o tāu. Whikau e ka tautu. Ko o tua ko o tau o tua. Ko o tua ko. Ko ua ko e whikau. Ko mo u whao. Whikau o tautu o ka sisu. Kai e tau ke mo u tatau ane. Ka mohoko tau ane te ui. O whao. Ka mea tau. Kau ui a karai seka. Nā tau e whao. Mōre ai e nā hea a maa. We. Nā tau. Whikau ui a tautu. Ko whiru. Ko tau whao. Ko iai a tau. O a tau. O hoko mai e whakata. Ko e ni tau whamana koa. Tau whamana toka ngā e tau mōhui. Pia e ki i riu whao. Pia tuna tā tau e tau. O whakao. Ka wau whakao ni e tau sio. Pia wheha rau whao mai. Ka osi koru ni osi ombe. O tau wheka. O tau tā. Au sio. Ka o tau o koreka. E veni ki i loki e ko ia whānau kata. Ai whanu mo ui whakasisu Christ. Ai mo ui whatoki la roa. Ai mo ui whāpapa. Ai mo ui tala mo kua. Ai mo ui whamasisi pa. Mo ui whasirani. E ke ki maa ne ko na koe whetu. O sisu ko ta. O whāwhi. O sisu. Bueno, me ho praia i mai e kuonga ko la frana. Nga i ne ko me me ko au ka. O ba de tau. Fi ma o tau. Ma fara e ma e tau. Ina si ta ko ko mo u fa e ko es. Au si. O si su te ne. O si o te au. Au ta. Ai me o mai ko he e ki ta ko ni
Koe mo ngā ngeti tau te romu paristai e te omu kāre. Ko tau kāre ni e koe sias. Ha. Ha, me siu te e ka sisu. Me ena e tara o whamaraki sisu. Ko o kasi te tara, te tawa. Ko kāre ni na raumata me tau whenua e o whae ngā mana a tau. Ora ko ko mana sai kene ka. Ko ai e wa ku ki a ku fai ko ko ki ka. Ko foro ana fai ko ka ka ai ka. Ko ka ai te tau tau. Tau tau. Ona na ko tau tau ko tau ku si su ki na i ka. Perché le trovate come si su, da fare o Dio di trovare. Ao Sil, e Sil di Paolo, quel frase che di poco costa amore. Ao Sil, quello tuo, e da lì voglio dire. Come vedi che il trattato di vita è un po' poco da una perché chi ha su quel po' come e tutto e vede a come
Koita
no mai ko ke na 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 ni fulala ke mau mau ko ka ke ora o fa bula hin o kai te mau ta ki mau ko te ta na ki na ko ko la lo ke na na a ku he ai te ai a fion o nga ai te ai fai mesi o ai te nei tu ke he mau kai a sino a lo pele to sisu praisi moi ho ta ta o hi e furu ke ma ai o sino anga halan mo mau long mani e no sino mo ta ta ma o la hi e mau no fu ma o ya te ya pe mo ia te ma to tu a ma ma pe wan yo nga o fa o fu ana ke fu a mi o alo ke ta amo sisu praisi i ka ta te pe ki ai ko si mo mau ai re anta ko ta ha e ne fio ko fino no ma no ma pito mo ha ha ko i fo fare nei ko te tongi fe unga ki nai na hala ma man ko pe na le fo tu ha fo mana ko ne pe ki ma ko ya e ka o ni ko spe ma ko ni i ma fai mo pe ai fo mana ko ya wa o ka ni ko ta ni mai ko ia te mai o fa ko ko ni ki fina ngaro mai ki ma to e ma ma ko ya ai o ma mo o ni o ka ke ko ku ku lo ka lo si su klaisi e fo mana ko aki e ni mama o ke ia o ko ki ma ma ko ai ko sino o no ta ta ala la ki
kaya be ne mate. Kai hoko no silo ma o pi. Kai hoko no kaka a ko vai. Mo vai ora ma ni ka la. Ko ahon tau fa mana. Ne kaya wa hei o kai toka o hetes. Kena ketu asisu. Well, moe o mai. O mi kai ne ne. Ta pone to tu o ka e. Kama Christian. O tau autonomia ai. O to tu o ka e. Kala mania pe mo kala ma. Ke o ana na o to tama ke toka o sia o ka o kona o tau pai ni no. E ka mau na pekia si so pe to tu. Ko na ko to pe pekia si so. De na o to pe o ha ke ko. No ina e na o ka o kona o pai ni no. E mo kai ko la ma ka fa ki moana. Pe ko ma de la ba ka. Ta fai e tu oni mo tu pa. Da. Sai pe ki a ka o ti pa de tu. E tu pa ni ka tu pa na Israel. Ne kai ho ko ma a melori. Ke tu pa ni ka to pa ka hu si su. Kai ho ko ma a melori ke tu pa ni ka to. Ka ata ko a ke na uso kilo. Yes. O kai lava. Ei, mate. Eu vou ver se não porque tá um pouco. Oh, assim. E na frente tem um alvo. Vai mal com um amigo. Vai mandar todo para você se der um pouco. Paulo. E na frente que lá tem um cara novo. Meu amor, amado. Eu ainda sinto que me acho na Paulo no papel. Que filho tu calócia. O como oi, o oi, o como. Tu e kuna o de fai. Então não é muito bom. Chamar algumas. Dinheiro, a hora do papai. Hoje eu vou abrir para ele.
ia kukua. Na tau nofa leo whakao i kongkong whakuro koe. Whapita. Na koe matabana i kai toa mi tuka. Na nai toa mi lota. Nai toa mi ofa. E ko sisus. Na kai ki a mawhai o he tesi ka mumati ke te puke ofa kalasini. Ka tau heni a hou ke whakamanaki. Ke te mi ai eiki. Ai kuna ka whakawa kua whai e sisu. Ka ke hoko ia ke kalaloto e tau mouni ko e tau whanoma. Hoko i kuna sisu. Ko kuna. Oia e ni ko mea koe mohinga e a hou. Koe ko aho tala no pe. Ko aho pe. Ke tau whakatau bikoi ka koe aho. E haka haka. Ko tau tahaka i roto me a haleluya. Ko tau lau mare ki e kukua. Ko humo whaika la. Ko tau kukua ma tau koe a ho. Lolo tonga. E tau nofo. Hange ko e kau wako. Nofo mana mahe mo tai riu. A ho. Tau tuku moki na tolu no hala a ho. Ke malaka e sisu noi tuku. Sisu noi tuku kuru. Sisu noi tua mo. Oia e whakipatanga o tau rapu ake. Ses patanga e tau kuni. Kawei mai a kua fōku e tare ki tau mo no e tau koni. E ngawe mai a imi ni mou i e peki a mo toi tua e ki. O ka whai e tau mo hui. E iai hau ku taku palau maari e tau whai o to whanasi. Ia. Ai ma ses patataha mo hau ku taku. Whakaana o e a kuna tu. E au mo mono i ai tau e tātaka. Koe momunta e atai. Wātai koia. Koia o tau muki mo o tau pole. E negai koe iai hakau whakamari. A nenga maranga whae ki na hoi. O ta pāna e somo. O kukangi e he mofa a Christ. O kapi mai e mafu o ine o kua. Hoko ia. Koe māma ama mo kua i ama e stes. O awitai ki he neki. Whanau, au mā, ai siasi, siasi kua tātaha o motoa, aha koe ni tau whakau roto, ne ai wongu ho tau tala, nei tuku i teni, tangata, o pau tene whoku he ko lehe koe, tala o ia, ka koe momoni, a tau sioroto pe, ke e fuga moka. A koe ahoi, mete a tala koea. Mete a tala koea me koe roto e kaisi e toi tuu kuna koe tukai. E a koe. Ia koe e fuga tau ka. O hiko e toi tuu. Adia teke ina. E tau hoko e koe kau ke nipa. Kono kuna. Sino ere mai tātao tau ina. Tō hoki na si, ai ki hoku e lau nāni, o si hoka o te, ka te whoki e oro pama. Whai ai hau rohi, whai ai hau whakawhitaki ki he ki, o hui mo te whakatā, a te tapai pala taisi, ki he inasi ai kau inasi, whakataki ki he.
kai mau mai, a kono alo to pe tahara. Kare whakahara mai e te whahara. Whamatala e paofita, ko hono hokai, kauiku ta mai ngara. Na e tuki wha o mahi a kauina me ta mahi hia. Na e ai e te e karauti, ko haka whaka mōino. Whanau, ko haka mono ia na ea. Te inga se tāne te mo te molo. Ke tō mea ke kautoro e amanaki ki he mo oi taina tāna. Ka koe ahoni. Whakawhetai ke tō mahi. Ko whakangata e whawhaia e kahala. Whakangata e kure amiu e mate. Kai omi ke te koe te moa e amanaki e te ke te kai. Uki au koe au tanga tau koe ni ke te kautoro. Ka whakatāmua ki he iwi o te kia. Ka mai tue nuku. A tau eki o sisu kwaisi. Ke te alasi na poko i. Ke mata te peki e whakataha kawaisi se koe tamaraki a kahala. A tau kaunga kōtuku koto te talaloko whakataha e moe apostolo. E mui o tau mai kawaisi te tā. Mo uno mai Mawe maa ka moe waino. Ka mo whakakaukau. Mo sio. Sio ki hina mahi mai te kuki te matau e kasi sunai si koe to o te moa. Ke to tongi ai e ka wahe na kawa. Ka wawa ke tongi te koe te moa. Ka ka whaka meri no. Ke tai nasi te iwi tēnā. Mai, ka kāpe, ono mai he loto kōti kai. Kai te ea hahawa ke tau inasi ai, o ui kai te kāpe, ko whakamore more e kua. Ke tau mai o kōti kai. Ene peki a, te unga ānoa te ia. E totongi ai. Te tāme, te neo moia i ki. Ono mai te mamoto whakapitara. Ko me whainga maari ke te koe te moa. Neo mo ko hota tāte apa mo ka tūru ni me pau te pate kai naka. Whakapitai koe mofa. Mofa i o arangi ko whakaroa ki kautoro. Te tau nasi ai. E hoki kai naka. Eki koe mau tamai whanewani. Ko kuma tōru ko kau tamai o eki. Ko mau kore ki ngā wheitau wamo mai. O tāri e mau whenua mau whaneta eni. Te pamea i ngā koe te kia wano. Ko whake mau ai ki mau tōru. Moho sia sika tō pe. Ai whakamore more o e kau ngahi ngā la. Mo ngā
e mawhonu i ho keresi mo tāpak whakahewani. E ne o, o kumautai tau ke atu ki a whiona, ka mo moi whei lau e taha. E koe fufunga anga hala, ka kumaukore atu pe, ke mau e mau whatongi ani. O oa siri ha mau tau, ka ki whakamore mau hia i a Sisu Christ ko mau e ki. Ai au whau atu ai i he ave whiona, i he tamai mo e alo mo e lau mari e manoni. Ai whakapapai a kuape, mo e tuku koloria, pea te he tamai mafi o lau i tuonga, pea tai ata e meni. Kore ke mo mea ke tau whakapai koloria. O wanga mui mai, Gloria, ki o tua i lana ka potu. Pea ko meri no ka mani. Ko e hoi tua ki e kakai. Ei, ko e tui o e mani. Ko e kamai mafi. O mau kua maro. O mau huatu. O mau whakahiki. Mau whai whaketai ki a whiona. Koe uhi, koe ope holanga ni. Ei, ko Sisu Klaisi. Koe alo tofu peta ane whakatuku. Ai eiki o tua. Ai lami ai o tua. Ai alo o e tamai. Ai awhiona o ke awe ngahe ngahala wa mani. Alo whamai ke dik mautoru. A koe o ke awe ngahala wa mani. Alo whamai. A koe o ke awe ngahala wa mani. Tari e mawotu. A koe o ke nofo me he tō matau o i tamai. Alo whamai. E ko koe bea e maunga ni. Ko koe bea e iti. Ko koe bea e kalaisi. Wataha mo laumari e maunga ni. O ke awhio i e taupeupe atu. Gloria a tua, koe tamai, e meni. Sisu o tata, e o tolu. Koe ku te wā.
noa e o kuma, ai o kuma, kai. O kini manu mo tōmu a kau e kras. Te leo te tā waka e o tua mata. O tua koe a, amai a o kura marima. Ke